E pacha haj o rat le Jesusosko, te avel pe savorende kon godi thodean tume te ashunen akana. Kaj godi avesa ande cho kher, ande cho vurdon, ande chi matora, vaj vi te avesa varekaj po drom ke trades la matorasa, akana mangav o Del te sfentsol tume, tumaro drom kothe kaj traden kaj jan, haj te kerel o Duho le Devlesko buchi akana te šaj šunes vorta, haj vi te šaj halares vorta so kamel adjes te del duma o Del pa muro muj ka cho ilo, phrala, phejo, tu kaj šunes akana. O Del janel cho ilo. Vo janel tu pana veste. Aj vo janel eksakt so tu gindis akana. Anda kodo reslo kado lil maškar tumende, kadea CD, te šaj halaras vorta sose voja le Devleski, te šaj avel ame ek ilo sar mangel o Del, sar vi kaj bušol kadea CD kaj šunes la akana. Tho akana mišto kan, haj ašun vorta, ke ek serio vorba, ek serio divano si le Devles adjes tusa. Lukas 10, verso 30 dži andel 34. Ašun so phendeas o Jesus. Ande ek djes sas ek manuš, avilo anda Jeruzalem, aj žalas tele karing o foro o Jericho. Aj phenel o Jesus ke sar žalas kodo manuš karing o Jericho, dine le čhor pe leste, kaj či marde les, kaj či marde les, ta mukhle les dopaš mulo aj vi našle tar. Kon vorta nakhel pe kodo? Ek rašaj. Aj dikhel kodo rašaj, sar kuko kaj mardžilo, tele pe phuv sando rat, sa vuneto, dukhado, pherdo asva, perado tele pe phuv. Phenel o Jesus, kadea sar dikhlea les kodo rašaj, bi te terdžol nakhlo lestar. Ašun so avela maj angle. Phenel o Jesus ke kana nakhlo kodo rašaj aj či terdžilo, pala kodo maj nakhlo kothar ek manuš. Kodo manuš sas andaj vica Levi, ek levito. Vi kodo sa kadea dikhel pe peske jakha sar mardžilo kuko katal čhor. Pherdo rat, pherdo asva, pherdo dukh, sa vuneto, tele pe phuv perado, naj kon del les o vaz, naj kon žutil les, naj kon vazdel les. Phenel o Jesus, kadea sar dikhleas les, bi te terdžol, lea pe, gelo maj angle haj nakhlo lestar. Ašun mišto, o Jesus phenel ke vorta maj nakhel ek manuš kothar, kado manuš si anda foro Zamaria. Aj vi kako sa kodo dikhel so dikhle vi le duj žene maj anglal. Le ženes kukoles kaj marde les le čhor, vi vo dikhel les pherdo ando rat, sa vuneto, dukhado, pe phuv tele perado. Numa kako manuš, phenel o Jesus, ke o momento sar dikhlea kodole dukhades tele pe phuv perado, lea les e mila haj po momento terdžilo leste. Thodeas vulo e zetino, haj mol pe leste, sastardea leske dukha, dea les vaz, aj vazdeas les opre. Akana kamas kado divano te dikhas maj andre, maj profundo, aj te las mišto sama, so kamel te kerel ame o Jesus ande kado divano te halaras. Mangav tu, tho mišto kan akana, phrala, phejo. Le sama ke ande kado divano panj diferente figuri dikhas, panj fialuri manuš. O manuš kaj mardžilo, jekh, le čhor kaj marde kakale manušes, duj, o rašaj kaj nakhlo le dukhades, trin, o manuš andaj vica Levi kaj vi vo nakhlo le dukhades kaj mardžilo katal čhor, štar, haj o manuš kaj terdžilo aj žutisardeas le dukhades, panj. Me gindiv ke ande kakala panj fialuri manuš ande kako divano arakhasa bute manušengo haraktero, lengo trajo. Amborim arakhesa ande kakala panj figuri o trajo če phralesko, vaj če amigosko, vaj amborim arakhesa vi tut, phrala, phejo, ande kako divano. Tho kan aj ašun mišto, aj te kerel o Del te prinžaras tu čačimos. Džinadam o lil so phendeas o Jesus ke sas jekh manuš kaj avilo anda Jeruzalem haj gelo karing o Jericho. Haj dine le čhor pe leste haj marde les ta mukhle les dopaš mulo. Maj pušljan tu tu vaj kerdan tuke kakdata gindo, pe če motivo vaj anda soste marde kakala čhor kakale manušes? O Jesus kamel adjes te phuril amenge sostar. Kako manuš avilo anda Jeruzalem. Haj Jeruzalem pe šipe židovicko si o foro la pačako, vaj o foro le Devlesko. Aj maj seres karing gelo, gelo karing o Jericho. Aj Jericho si pe šipe židovicko naj siguro, nicht sicher, not sure. Le sama anklisto anda foro Jeruzalem, o foro la pačako, te aresel ando Jericho, ando foro kaj naj siguro. Haj kana anklisto avri anda Jeruzalem, dine le čhor pe leste aj marde les. Kana ankles avri anda foro la pačako, o trajo la khangereako, o trajo la Bibliako, kana ankles avri anda Jesus, ankles avri anda leski prezencia. Aj na bister, avri anda Jeruzalem des karing o Jericho, sar kuko manuš kaj mardžilo, Alarez akana sostar mardžilo haj dinje le čhor pe leste, ke thodea pe po drom kaj nai siguro, anklisto avri andaj protekciona, anklisto avri andaj prezencija, anklisto avri anda trajo la khangereako, kothe kaj manaj o vas, kaj manaj le jakha le Jezusoske, le Devleske, haj kothe dinje le čhor pe leste, kaj či marde les, ži puni mukhle les dopaš mulo. Phrala, pheo, ašun mišto so kamav te phenav tuke. Trebul te las sama zurales te na anklas avri andaj prezencija le Devleski, anda trajo la khangereako, ke kana ankles anda trajo la khangereako, kana ankles anda Jezus, kana ankles anda leski prezencija, šaj perel ame baro problemo. Del le čhor pe amende, del o tunjariko pe amende, del o nasvalimos, le asva, o nekazo, o pharimos del pe amende, kaj či maj žanas kaj te das amaro šoro, aj na ferdi kodo. Ašas tele, perade, dukhade, haj kothe naj khonik kon žutil ame. Anda kodo phenav tuke, phrala, pheo, tu kaj ašunes akana. Beš ando Jeruzalem, beš ande khangeri, beš ando Jezus, beš ande leski prezencija. Ke kothe, numa kothe, san siguro. Vi te avela problemo, nasvalimo vaj pharimo, te san ando Jezus, ande leski prezencija, ando trajo la khangereako. Si kothe o Jezus paša tute, kaj del tu pesko vas, kaj žutil tu, kaj sastjarel tu, kaj inkrel tu, haj ankalavel tu anda sako pharimos avri. Maj seres kuča vorba kaj phendeas o Jezus maj anglal sar te žaltar ando rajo, so phendea le manušenge ando Akt 1. Na žantar anda Jeruzalem. Aj le manuš kaj pačaje haj ažukerde ando Jeruzalem, hulardeas o Del peski zor, pesko Svinto Duho pe lende. Ferdi kana bešes ando foro la pačako, ando trajo la khangereako, ande prezencija le Jezusoski, ferdi kana san ando Jezus, kothe šaj pherdžos anda lesko Duho, kothe šaj pherdžos anda raduimos o čačo, kothe šaj pherdžos andaj pača, andaj hodina, andaj zor kaj avel anda čheri katar o Del o žuvindo. Anda kodo naj ma kaver vorba te phenav tuke sar e vorba kaj phendeas la o Jezus. Beš ando Jeruzalem, ando foro la pačako. Anda kakala pandž figuri kaj deam maj anglal duma pa lende kaj sikavel amenge ande kado divano, e jekh figura si kaj sikavel amenge kakale manušes kaj anklisto avri anda Jeruzalem. Sikavel amenge če baro problemo šaj perel le manušes kana anklel o manuš avri andaj prezencija le Devleski. E dujto figura si le čhor. Aj kathe mangel o Del te aljaras, ke kana anklas avri anda leski prezencija šaj den pe amende le čhor sar pe kuko manuš. Haj le čhor si o nekazo, o problemo, o nasvalimos, le asva, o pharimos. Kaj dukhavel ame kadea zor, kaj aljaras ame korkoro, haj aljaras ke khonik naj kon žutil ame. Ašun mišto, kakana maj interesno kerdžol. Pašuvas kaj trito figura, ka trito persono. Ande kado divano phenel o Jezus, ke kana mardžilo kado manuš katar le čhor, haj marde les kaj či ži puni mukhle les dopaš mulo, kon vorta nakhel kothar? Ek rašaj. Phenel o Jezus ke kadea sar dikhlas les kodo rašaj, pherdo rat, savuneto, dukhado, pherdo asva, pherdo dukh, pe phuv tele perado, apsolut či terdžilo leste, numa sar dikhla les, kadea vi nakhla lestar. De tu gindo, če ilo sas ka kado manuš. Kuko manuš kaj mardžilo, anda če foro anklisto vo avri, anda sosko foro avilo, maj seres? Vorta vi phenes anda Jeruzalem, anda foro la pačako, anda foro le Devlesko, phenas andaj khangeri, a po prinžaras ke kodo manuš sas amaro phral, kaj nakhla les o rašaj. Sodivar ame le pastorurea, vaj ame le raša, dikhas amare phralen tele perade, pherdo asva lenge jakha, korkoro, dukhade katar e lumia e kali, katar e lumia e tunjariko kaj dukhavel. Haj bi te žutisaras le, bi te terdžuvas, bi te das le o vas, nakhas lendar, aj naj dosta kodo, inke kothe kaj si te aresas, inke kothe maj maras muj lendar. Aj kado ilo naj sar mangel o Del. Pašuvas kaj štarto figura, ka štarto persono ande kado divano. Phenel o Jezus ke pala kodo maj nakhlas ek manuš kothar, vo sas andaj vica Levi, vo sas ek levito. Haj le leviturea sas manuš kaj rudžinas, kaj džilabenas, kaj adorinas. Aj vi kado manuš sa kadea dikhla le dukhades, pe phuv tele, mardo, pherdo rat, le jakha pherdo asva, dukhado, aj khonik naj kon žutil les. So gindis ke kerdea kako? Gindis ke terdžilo? Na. Vi vo sa kadea sar o pervo, nakhlea, aj bi te žutil, gelo maj angle. Sodivar ame, moro phral, muri phej, tu kaj ašunes akana, kaj sam rudžitorea, džilabatorea, vaj ame kaj rudžis andal manuš. Butivar dikhas amare phralen angla amende dukhade, nekežime, lengo trajo pherdo asva, Korkoro nai kon jutil le. Dukhade katai lumia, hai vi kata le manush. Hai butivar nakhas amare phralen. Chi das le vast, chi jutisaras le, chi das lensa duma. Mai te avilasas ame chaia le Raioski, mai fugo phandadeamas lenge ame o Raio, sar vi o Del. Akana pushav tu, so phenes tu, si kado ilo sar mangel o Del? Na. Kado ilo nai sar mangel o Del. Kado ilo si sar ek manush, kai kana si shil, kai tserdel o paplono ferdi pe peste, ai le kavres mekhel te parol pe. Pašuvas sigo kai panjto figura, ka panjto persono ande kado divano. Ashun mishto ai dikh chi interesno. Phenel o Yesus ke mai nakhleas ek manush ko thar, ai vo sas anda foro Samaria. Hai le manush anda i Samaria, hai le manush anda Yerusalem, nas von bare amiguria. Ai vi kodo sa kadea dikhlea ku koles kai margilo, pherdo rat, savuneto, dukhado, pherdo asva, pe phuv tele, perado, ai pa kako phenel o Yesus ke po momento tergilo. Hai gelo te jutil le dukhades, lea vuloi, zetino, hai mol, ai thodeas pe leske rani, sastiardea leske dukha, dea les zor, hai vazdeas les opre. Kado manush nas rashai, kado manush nas pastoro, nas gila batori vai rugitori, kado manush chi nas kavel les e Biblia ke sas les ministeri, numa janes so sas les, sas les ek lasho ilo, ek ilo sar mangel o Del. Abdik, ji ages del duma o Del pa leste. Kado manush simboluil vi o patreto le Yesusosko, a o Yesus phendeas ande ek ges, sichon mandar. Haida sichuvas katar o Yesus. Kana dikhas amare phralen, amare phean perade, dukhade katar e lumia, te na keras sar ku kolal dui kai bolde les e iaka dukhado, ai veastea lengi geli, ai ji ages jal inke pe sa e lumia. E Biblia phenel jutisar, ai avesa jutime. Mai seres sosa jutisardea kako manush le dukhades? So thodea pe leste? Vuloi, ai mol. Ke o vuloi sastiarel el dukha, el rani. Hai e mol janes so kerel? E mol si alkoholo, hai e mol mudarel el bakterii, e infekciona kana thos la po stato. O vuloi sar savore janas simboluil amenge o Svinto Duho le Devlesko. Duhosa trubul te jutisaras amare phralen kana alearas ke trubul le jutimos. E vorba le Devleski si duho. Kana jutisaras amare phralen trubul te jutisaras le la vorbasa, le Devleska vorbasa, na amare gindosa, na zakonosa, na metodasa, ferdi le Devleska vorbasa, ke ande leski vorba si traio, hai ande leski vorba si duho. Duhosa, vuloiesa, trubul te jutisaras amare phralen. Ai te jutis varekas kadea sar trubul pe, mai trubul ame vareso. Mol, hai janes so simboluil amenge mol? O rat le Kristosko. Hai ando rat le Yesusosko si iertimos. Ando rat le Yesusosko si traio. Sikav ke o Yesus trail, sikav ke o Yesus iertil, sikav ke o Yesus akharel, sikav ke o Yesus kamel, ke kado si o chachimos. Ai te kerdean buchi le vuloiesa ai la moleasa, te kerdean buchi le duhosa hai le Kristoske ratesa, dav tu muri vorba ando anav le Yesusosko, ke na ferdi le perades si te vazdes ai si te des le zor, phenav tuke ke le mules si te vushchaves, ando anav le Yesusosko. Mek te avel ame ek ilo sar mangel o Del, ek ilo kai jutil. Kakale vorbensa akana kamav te dav gata. Amborim san vi tu, phrala, pheio, tu kai ashunes akana, dukhado vai dukhadi, ai aleares tu korkoro ai nai kon jutil tu. Ages mi ai muro phral, kakale gineansa kai ashunes pe kadea CD, hai kakala vorbasa kai ashunes la akana, kamas te das tu vast, te jutis tu ando anav le Yesusosko, ai te phenas tuke vushche opre, hai bolde palpale sar mai fugo ando foro Yerusalem, ando foro le Devlesko, ando traio la khangereako, ande prezensia le Yesusoski, ke ferdi kothe si kai san siguro. O Del te avel tumensa, so godi jene ashunden akana, e pacha hai o rat le Kristosko te avel pe tumende, pe tumaro kher, hai pe tumaro traio. Amen.